Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine güzel bir örnekle, farklı duran bir modelle sizlerle birlikteyim. Uygulamak istediğiniz her alanda çalışabileceğiniz bir örnek yapacağız arkadaşlar. İster bir bebek battaniyesi, isterseniz çeyizlik bir yelek ya da normal günlük bir yelek uygulaması yapabilirsiniz. O yüzden elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa uygulayacağınız yere göre hepsiyle çalışılabilir. Örneğimizin ilmek sayısına gelecek olursak 18 ve 18'in katları artı 9 ilmekten oluşuyor. Kesme şeker mantığıyla oluşan bir model arkadaşlar. Nasıl ki 9 ilmek haroşa, 9 ilmek düz olarak düşünün. Haroşa ile başlıyorsanız haroşa ile bitiyor. Eğer o şekilde bitirmeyecekseniz de 18 ve 18'in katları olacak. Daha doğrusu ben sizlere aslında örneği göstereyim. Burada daha net bir şekilde anlayın. Bakın şöyle bir adet kutucuğumuz, yani düz örgümüz 9 ilmek üzerine kuruluyor. Aynı şekilde ters olan da 9 üzerine kuruluyor. Yani ikisinin toplamı 18 ilmek oluyor. Sonunu düz ile bitirecekseniz artı 9 ilmek ekleniyor. Düz ile bitirmeyecekseniz 18 ve 18'in katlarından oluşuyor. Ben şimdi size bir kutu düz, bir kutu da haroşa olacak şekilde 18 artı 2 kenar ilmeği ile birlikte örneği anlatmaya başlıyorum. Birinci sırasını ön yüzden kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir adet düz ilmek örüyorum. Dolayarak bir ilmek artırıyorum. Ve 2 ilmeğin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru kesiyorum. Sol kesimden sonra buraya 6 adet düz ilmek örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle baktığınızda bakın birinci ilmeğimiz düz, ikinci ilmeğimiz arttırma, üçüncü ilmeğimiz kesim ilmeği ve kalan 6 ile birlikte toplam 9 adet düzümüzü elde etmiş olduk. Kalan 9 tanesini de hiçbir işlem yapmadan baştan sona ters örgü örerek birinci kurulum sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. İkinci sıra örneğin tersine döndüğümüzde ilmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. Kenar ilmeğimizden sonra 9 tane düz ilmeğim, önde ters ördüğüm ilmekler bunlar. 9'unu da düz olarak çalışıyoruz. Ve 9 tane ters ilmek. Tersi hep bu şekilde uygulanacak. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde yapacağız. Örneğimizi de ön yüzden kurarak devam edeceğiz. Gelelim ön yüze, 3. sıramıza. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek düz, 1 ilmek dola, 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve kalan 5 adet ilmeğimi düz olarak ördüm. Geldik şimdi ters ilmeklere. Buraya artık minik fıstıklarımızı oluşturacağız. Buradaki 9 ilmeği üçlü gruba ayırıyoruz. İlk 3, ortadaki 3 ve sondaki 3. Şimdi ilk 3 adet ilmeğimizde bakın şöyle göstereyim. 2 adet fıstık var burada. Birini ilk 3 gruba, diğerini de son 3 gruba kuracağız. Şöyle ki ilk 3'teki 1 ve ikinci tersimi örüyorum. Bakın 3. ilmeğe geldim. Bunun içinden 5 tane ilmek yapıyorum. Bakın bir ters aldım. İkinciyi doladım. Aynı yere battım. 3. ters aldım. 4 doladım. Ve tekrar 5. tersimi alarak bir ilmeğin içinden 5 tane ilmek çıkarttım. Şimdi arada ikinci grup üçlüm var. Buna hiçbir işlem yapmadan üçünü de ters olarak örüyorum. Ve son üçlü gruba geldiğimde bunun hemen birincisini yine buradaki gibi fıstık yapacağız. Bir ördüm.
2 doladım. Yine aynı yere batıyorum. Üçüncüsünü aldım. 4 doladım. 5 aldım. Eğer burada benim gibi boyunda örenler ters örgüyü biraz zor alıyor, farkındayım. Burada düz örgüden de 5 tane ilmek çıkartabilirsiniz. Yine bir şey fark etmeyecektir arkadaşlar. Tersine döndüğümüzde esasında göstermeyecektim ama göstereyim. Burada yine bir işlem yapmayacağız. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Burada 5 tane ilmek çıkartmıştık. Sırasıyla 5'ini de düz olarak çalışıyoruz. Buradaki ilmek sayımız arttı. 9 ilmekten şu an 8 ilmek daha ekledik. 17 tane ilmek olması gerekiyor. Bakın bu şekilde hepsini düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Terse geldiğimizde bakın yine diğer ilmekleri de ters olarak örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıyoruz ve burayı dilerseniz bir daha göstermeyelim. Örneği ön yüzden kurarak devam edelim. Bu bizim 5. ön yüzdeki kurulum sıramız olacak. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Her sırada buradaki düz ilmeklerimiz artıyor. Bu sırada 3 adet düz örüyorum. Bir ilmek artırıp 2 ilmeğin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru kestikten sonra 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Ters ilmeklere geldiğimizde bu sırada boş olarak öreceğiz. Bir sıra ilmek çıkartacağız, bir sıra boş öreceğiz arkadaşlar. O yüzden bütün ilmekleri gördüğüm gibi tamamını ters örgü örerek tamamlıyoruz. Buradaki mantığı unutmayın. Sayısına takılmadan ezbere gidersiniz. Bundan sonra bir sıra ilmek çıkartıyorsak bir sıra o ilmekleri boş olarak örüyoruz ön yüzden. Yine tersini de gördüğümüz gibi ters olarak çalışıp ön yüze 7. sıraya geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek düzümüz oldu. İlmeğimizi artırıp 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve kalan 3 ilmeğimi düz olarak çalışıp ters örgülere geliyorum. Bu sırada artık fıstıklarımızı çıkarttığımız gibi kapatacağız arkadaşlar. Nasıl yapmıştık? 1, 2 ters örmüştük ve üçüncüsünden 5 adet ilmek çıkartmıştık. Şimdi bunların 5'ini birden şöyle alıyorum. Tek seferde şöyle arkadan alıp kesiyorum. Burayı sıkı örmemeye çalışın. Eğer çok sıkı örürseniz buradaki alımı zorlaştırabilirsiniz. Son sıra tersinden biraz gevşek çalışabilirsiniz. Araya 3 adet ters ilmek ördükten sonra bir sonraki beşli grubumuzu çıkarmıştık. Ve devamında yine bunların 5'ini birden arkadan alıp topluyoruz. Kalan 2 ilmeğimi de ters örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Yine tersinde ilmekleri buradaki kestiğimizleri de düz aynı şekilde ters gözüküyor fakat düz olarak çalışıyoruz. Ön yüze gelelim 9. sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra bu sırada 5 adet düz ilmek öreceğiz. 3, 4 ve 5. Dolayarak ilmek arttırdım. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve kalan 2 adet ilmeğimi düz olarak ördüm. Buraya geldiğimizde şimdi tam ortadaki fıstığımızı yapacağız. Yine 9 ilmek olduğunda en ortası 4 sağında 4 solunda boş bırakıp 5.'yi uyguluyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 ters. 5. ilmeğe geldiğimde yine bir ters aldım, bir doladım. 3. tersi 4 doladım ve 5. ters. Buraya da 4 tane ilmeğiniz kalacak. Onları da 4 adet ters örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ve yine tersinde ilmekleri düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp 11. sıra ön yüze geliyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet düz ördük. İlmek artırdık. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestik. Ve kalan bir düzümü örüyorum. Bu sırada ne yapacaktık? Bir sıra ilmek çıkarttık. Yani bir alt sırada. Bu sıra onları büyütmek adına boş olarak örüyoruz. Tamamını ters örgü olarak örüp ön yüzdeki 11. sıramızı böylelikle tamamlıyoruz. Ve tersini de çalışıp ön yüze geleceğim. Bu benim ön yüzdeki 13. sıram olacak. Kenar ilmeğimizden sonra burada toplam 7 tane ilmeğiniz olması gerekiyor. 3, 4, 5, 6 ve 7. Dolayıp ilmeğimi artırıyorum ve 2 ilmeğimi kalan son 2 ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve düz olan bölümü bu şekilde tamamlıyorum. Ters örgülere geldiğimizde yine bu sıra fıstığımızı toplayacağız. 4 adet tersimi ördükten sonra burada 5 ilmekten 1 ilmekten 5 ilmek yapmıştık. Şimdi bunların 5'ini birden şişimi alıp hepsini düz olarak kesiyorum. Ve tekrar kalan 4 tane ilmeğimi de örüyorum. Ve ilk bölümün son sırasını 13. sırayı burada tamamlamış oluyorum. Tersi 14. sıram olduktan sonra ön yüze gelelim arkadaşlar. Ön yüzdeki bizim 15. sıramız aslında bölümümüze, daha doğrusu örgümüzün yeniden başlaması demektir. Çünkü toplam 28 sıra çok uzun bir model. Fakat ben sizlerle birlikte ikinci bölümün birinci kurulum sırasını yapacağım. Devamında yine aynı tekniklerle siz de videonun en başına alarak, kafası karışanların en başına alarak tekrar çalışabileceği bir yer. O yüzden tekrarlamamıza gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi düz bölümün üstüne tersi, ters bölümün üstüne düzü kuracağız arkadaşlar. Tıpkı birinci sıranın başlangıcı gibi olacak. Sadece yer değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk 9 ilmeğimizi ters olarak örmüştük ve birinci sırada hiçbir işlem yapmamıştık. O yüzden şimdi aynı şekilde yine 9 adet düzün üzerine 9 adet tersimizi örüp buradaki bölümü bu şekilde başlıyoruz. Buradaki ters bölümü de düze çevireceğiz. Nasıl yapmıştık? Hemen buradakini hatırlayalım. Bir tane düz örmüştük. Bir adet ilmek artırmıştık dolayarak. Sıradaki 2 ilmeğin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru kesiyoruz. Ve kalan ilmeklerimizin de tamamını düz olarak çalışıyoruz. Toplam 6 tane ilmeğimiz kalıyor. Ve 6'sını da düz olarak örüyoruz. Buradan sonra zaten 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde sola kaydırarak ilmeklerimizi uyguluyoruz. Sağ haroşoda da artık bu sırada yine ilk 3. sıraya, sonra arada 3 boşluk, sonraki ilk 3'teki birinci yere buradaki fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir sıra fıstık yapıyoruz, bir sıra boş örüp diğer sıra topluyoruz. Hepsini ön yüzden yapıyoruz. Ortada 2 tane fıstığı topladıktan sonra ortadaki fıstığı çıkarıyoruz. Onu da bir sıra boş örüp bir sırada toplayınca örnek tamamen bitmiş oluyor. Çok basit. Eminim hepiniz rahatlıkla bu modeli çalışabilirsiniz. Özellikle yine bebek yeleklerinde şahane duruyor. O yüzden bebek günleriyle de modelin uygulaması yapılabilir. Daha kalınla, çünkü ben ilk örneği uygulamıştım. Onunla da güzel duruyor. Zaten videoda sizlerle birlikte yelek yünüyle de yaptık. Angora'dan bir tık daha kalın. Onunla da gayet güzel durdu. Çok abartı büyük bir fıstık gözükmedi.
Ama yine dilerseniz böyle kadife yünlerle de pofuduk bir battaniye çalışması da yapılabilir. Dediğim gibi modeli anlatması, fikir vermesi benden, üretmesi sizden arkadaşlar. Eminim harika şeyler üreteceksiniz. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.